2022 model Golf 8 aracımıza krom katot ve downpipe uygulaması yapıldı. Aracımız 1.0 TSI'dir. Kumandadan açtım. Gaz verelim. Kapattım. Gaz verelim. Kapattığımızda direkt arkadan hava alıyor arkadaşlar. Tekrardan açıyorum. Biraz uzaklaşalım, mikrofon patlamasın. Yap şovunu. Müşterimiz hayırlı olsun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.